Bơni kơ Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang bơni mĕt wa ană mơnuih tơdeh, mông hrơi anai kâo či đŏk hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi pơhiăp Mathiơ. Hră Mathiơ črăn 28, lan 1 truh 20, kâo či dơ̆ng tŏ pơđŏk. Giŏng hrơi Sabat seng bring ưm guah, hrơi blung amăng hrơi kơm, H'Mari plơi Magdala hăng H'Mari pơkŏn nao lăng pơsat. Hlôt mơtam hmâo tơlơi pơpư̆ lŏn kơtang tit yua kơ sa čô ling jang hiam trŭn mơ̆ng adai. Rai tơglung lui boh pơtâo mơ̆ng amăng bah pơsat laih anŭn dŏ be̱r ƀơi ñu. Rup ñu kar hăng kơmlă laih anŭn sum ao ñu kŏ kar hăng ia pler. Ƀing tơhan dŏ gak huĭ kơ ñu, tơl gơñu tơtư̆ jing hĭ kar hăng mơnuih djai. Samơ̆ ling jang hiam laĭ hăng ƀing đah kơmơi anŭn: Ƀing gih anăm huĭ ôh, yua kơ kâo thâo ƀing gih nao sem Yêsu pô arăng hmâo pơ̆ng pơdjai pơ kyâo bơrkal. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, ñu hmâo hơdip glaĭ laih. Djơ̆ kar hăng ñu hmâo laĭ hlâo, rai lăng anih ñu hmâo đih. Ră anai gih nao tañ bĕ, laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna ñu: Ñu hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai. Ră anai ñu nao pơ Galilê hlâo kơ ƀing gih. Pơ anŭn ƀing gih či ƀuh ñu. Anŭn tơlơi kâo hmâo laĭ pơthâo kơ ƀing gih. Anŭn yơh gơñu đuaĭ lui pơsat tañ, gơñu huĭ, samơ̆ ăt bă tơlơi mơak lu. Đuaĭ nao kiăng laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna Yêsu. Hlôt mơtam Yêsu bưp gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Gơñu rai jĕ kuar mă tơkai Yêsu hăng phun kơkuh kơ ñu. Yêsu laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, nao laĭ pơthâo kơ adơi ayŏng kâo, brơi gơñu nao pơ Galilê, pơ anŭn gơñu či ƀuh kâo. Tơdang ƀing đah kơmơi dŏ rơbat ƀơi jơlan glaĭ, hmâo ƀing tơhan gak mŭt nao pơ plơi pơhaih kơ ƀing khua ngă yang abih tơlơi hmâo truh. Giŏng kơ gơñu pơjơnum črông sai hrŏm hơbĭt hăng ƀing kông tha, gơñu apah lu prăk kơ ƀing tơhan hăng pơtăn: Nao laĭ kơ ană plơi pla thâo ƀing ding kơna Yêsu rai klĕ mă atâo ñu tơdang gơmơi dŏ pĭt. Laih anŭn tơdah tơlơi anai hmư̆ truh ơi khua tring, gơmơi či lŏm plư ñu hăng ngă kơ ƀing gih anăm bơngơ̆t ôh. Anŭn yơh ƀing tơhan tŭ mă prăk anŭn hăng nao ngă tui hăng arăng hmâo pơtăn kơ gơñu. Tơlơi gơñu ră ruai anŭn hmâo beng hyu tơ̆ng krah ană Yuđa truh pơ hrơi anai. Giŏng anŭn 11 čô ƀing ding kơna nao pơ Galilê truh pơ čư̆ Yêsu hmâo pơtăn kơ gơñu hlâo. Tơ gơñu ƀuh Yêsu, gơñu phun kơkuh kơ ñu, samơ̆ hmâo đơđa dŏ đing. Yêsu rai hăng laĭ kơ gơñu: Abih tơlơi dưi amăng adai hăng ƀơi lŏn tơnah hmâo jao laih kơ kâo. Tui anŭn nao bĕ, laih anŭn pơjing kơ abih mơnuih mơnam jing hĭ ding kơna kâo. Ngă baptem kơ gơñu hăng anăn Ama, Ană, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam. Pơhrăm gơñu tui gưt abih tơlơi kâo hmâo pơtă kơ ƀing gih. Brơi gih thâo, kâo ăt dŏ hăng ƀing gih tơl đŭt lŏn tơnah. Bơni kơ Ơi Adai, kơkuh kơ rĭm čô ƀing ta, kâo pơčeh tơlơi pơđŏk čơnai yơh.